Resep sup buah pir buat kalian yang lagi batuk pilek di cuaca nggak jelas ini. Akhir-akhir ini lagi musim sakit ya guys ya. Dan tim buah pir ini sempat ramai katanya bisa sembuhin batuk. Ini aku bikin versi supnya. Sebelumnya follow dulu ya guys, like and comment kalian mau resep apa di video selanjutnya. Cus buah pir dikupas dan dipotong-potong aja, terus tancepin cengkeh. Tapi kalau kalian mau skip juga boleh kok. Terus siapin air, tambahin jahe dan kayu manis, panasin dan biarin mendidih selama kurang lebih 10 menit. Kalau udah, angkat jahe dan kayu manisnya. Baru pir yang tadi masuk sama madu. Biarin mendidih kurang lebih 10 menit lagi. Udah deh, gitu aja. Kemarin yang viral caranya dikukus, tapi menurut aku hasilnya lebih enak dan lebih irit gas kalau pakai cara yang ini. Emang sih abis makan ini tenggorokan lebih plong gitu loh rasanya. Cocok banget buat musim sakit kayak gini. Coba yuk.